Karbi Anglong ara tum chini pakkanang ji la bangke je jongjung mane jongsi along le ciri ke ba ciri pharoi sido pulong te holasul jongjung ke claim ji aphan alang tum phan achili te aki joy piji la penang parta me la sob bab ka chiti ki aphan alang tum ahin pen dake ciri si pen alang tum suri kep nang piji hektori si pulang dalang tum ciri thomlo ekor bang ciri thomlo la so bang ke alang tum suri thong kep nang piji la penang par ke achili bang ke ake joy si pipo la pen ke la so bab ke alang tum si nampon po la si nampon po la pen ke Karbi Anglong il tum theklong lo hanso khiti benta il tum claim lo ciri si ke il tum hanso longge il tum long nai ta suri nar kep ningkan sipen la pen ke ar phegle claim puita tum ningkan sipen ke suri sir kep silong la pen sokjong si tiki blong te ciri sipen ke ong nai lo monkre thom la silani suri kep bak silong ji sita hula bangke ile tum sa sob baba bangke ningkan sipen si ile tum betai ke thom ababang rod me la pen rod det pen na philang ke lang tum sigi pon po bangke na alang tum si wang pen track pen pon po alang tum si ol dak factory long e pon po asi Karbi Anglong ara tum ka chuti ki ara tum bangke la ke pen nana le doji la pen ke la ni tum sale ka chuti ki sonom sale ka chuti ki tum aso sa ka chuti ki tum hala tum ke pen nana le do alang tum factory jordam po la pen jor pen tum pen nana le do jongjung le do la si alang tum ka tiki ke ame thangi jongjung tiki polang tum alang reliance tum da tiki po pen factory da do po la pen Karbi Anglong autonomous council tameni tum long le ki pije bangke jitu ni ki border areas ki piji pusta ni tum Karbi Anglong autonomous council ta dak aninkan wang ciri si pen suri kep ake kom nai ta long ji ai kom nai lo lake suri ke ni tum nanda lamdon chetok de lang mu sign se lang la haya paper box ni tum nanda avelang council pen la se kor ka chingwai do thulak paso chingwai do lo lamdon chetok lo long tela da kon mak long ista non on hopode sa sor fan ki pike hoda bangke alang tum ke ciri si pen suri pho style tum han ke ciri si pen suri kep nang piji alam do la pen tum lamdon chetok telang la pen parta long ta hai la pen ang parta that boring our side ala so boring our side da ke 100% si dak tum silong dak ke claimuna tum ke ana bang ke dak se 100% boring our side dak local tum silong po la pening long so tum silong po inglong ra tum silong po la ke dak Karbi Anglong ra tum se boring our side long po la so ke prabjin ponil tum la prabjin ben tum la thepini la political party ke doan la penang parta la pen organizations ke doan students organization la pen ke social organizations la pen ke women organizations la pen political parties la pen ke ko intellectual mana pini chetong la pen abarim IMP Dr. Jointu Rong pi pen chenglok Horen Singh be pen chenglok la present IMP la pen ke Omor Singh disa ke hailo la pen MLA tumanda do erlo EM tumda do erlo MEC tumda do erlo board chairman tumda do erlo la pen ni bangke che kroi sarlo la si nil tum adim da lang damji survey ku dam nang la so pisin nang tum phan nang chini po sorry se question mane ini tum Karbi khai ke kata influx ke pheri do pik la se la so influx la loge la ke ban milo take la si ke khang manon son intercept border hoda bangke mia tum sido koklo nang machin lo dake langkaijan ke betahini eviction lo 1671 houses second one eviction kuri lo ang do thukok lo tum 1522 houses la se la do kok ta don duni nang do la si la so influx ke check ji phansi la da bang claim